Ini jago namanya bawor, ya kan? Bawor sini sini. Bawor. Bawor. Tuh tajunya. Itu betinanya, teman-teman. Tuh. Ya kan? Tuh. Ini bawor sini, War. Jangan pergi dulu, War. Aduh, bawor ini. Aduh, aduh, aduh. Sini, War. Ini namanya bawor, teman-teman. Tuh, berapa tahun sudah ya? Sini, War. Nih, bawor nih, teman-teman. Tuh. Ini mau dijual sayang. Ya kan, kadang-kadang butuh duit. Tuh. Tapi manja banget ini, teman-teman. Jangan kemana-mana dulu, War. Sini dulu, War. Tuh. Pegang bawor nih, Dek. Tangkap deh bawor, Dek. Kutunya ada kayaknya, Dek. Ambil, Dek, bawor. Nggak apa-apa aja, deh, nggak gigit sudah. Tuh, jinak deh, ambil. Ini betinanya tuh. Tuh, bawor nih. Nanti kamu dipatok angsa itu loh. Tuh. Galak itu. Jangan. Tuh. Angsanya. Ih, galak banget ini. Jangan kesana-sana kan mau dipatok, War. War. Tuh, bawor dia. Jelek angsanya. Tuh. Tuh, galak tuh. Aduh, aduh, aduh. Tuh. Tangkap, Dek. Yang ini, Dek. Bawor, Dek. Ya, ada. Pegang, gendong. Tuh. Gede banget, teman-teman. Tuh. Mungkin sekitar berapa kilo? Ada 6 kiloan ini. 3 kiloan. Ini kesayangan, teman-teman, tuh nggak bisa. Ini dari kecil nih, teman-teman, bawor ini. Bawor sampai bulunya nggak ada. Ya kan, War? Sini, War. Enggak, jangan kemana-mana. Kamu, War. Nih. Nah, gede banget sama si bocil aja. Besaran bawor. Besaran aku. Kan aku Ya. tinggi. Oh iyalah. Bawor. Kakak. Ada makanan, Dek. Suara yang beneran dong ya. Ada tuh. Ya aku ambil. Tuh, bawor bulunya sampai nggak ada, teman-teman. Tuh, ini memang. Ini katanya ayam apa ya? Tuh. Tuh betinanya. Oke, si bocil ngasih makan bawor nih. Tuh, bawor pelan-pelan. Teman-temannya. Tuh. Apa dia dikunyah, Dek? Iya, manusia. Kenapa pelan-pelan dikunyah makanya itu? Ya seret kamu tuh gimana sih makannya tuh? Pelan-pelan. Seret. Iya, pelan-pelan makanya tuh. Ini dia pelan. Tuh, iya kan? Bawor pelan. Makannya nggak dikunyah kok, kamu tuh gimana sih? Coba. Bawor dikunyah bawor. Bawor dikunyah lah. Oh iya. Tuh sampai merah. Apanya? Tuh. Udah habis. Masih lagi kah? Masih lagi. Itu aja, kamu situ aja. Nih, War. Setang lagi patok. Patok. Tuh, ngasih makan bawor tuh. Buat bawor. Patok. War. Jangan tinggi-tinggi, Dek. Jujun, Dek. Nggak kelihatan itu. Kasihan. Kamu mau makan? Pegang kepalanya coba. Enak, War.
Tuh sampai ya Kesedak ya. kesedak deh. Gak dikunyah. Habis ya. Wih, Jadi tawar. coba aku makan ya sisanya. Kamu makan? Ya. Janganlah, Kenapa? nggak enak. Jangan dipatok, jangan. Enak war. Udah habis kamu potok-potok. Masa tetap aja kan? Ini udah habis nih. Minta lagi Udah lah war. Minta lagi dia. Udah ja. Diminta lagi. Udah besar perutnya tuh, nanti muntah. Itu dulu. Kenapa? Tolong dia masih makan. Kamu nggak